Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve htawˇ kaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'a chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ haꞈ k'aˉ leh, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ sheh yuˬ laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ sheh yuˬ laˇ, nawˬ awˬ bon piˇ laˇ, nawˬ ga laˇ ve pa taw teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Chaw kaˬ lo meuˇ a ve laiˉ g'aˇ yehˬ k'a cawˬ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ law k'o, na piˇ a law k'o hk'e leh, nawˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chaw hkawˇ na laˇ puiˉ ve leh nawˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ chaw hkawˇ maˇ na laˇ puiˉ ve htaꞈ nawˬ hui hk'aˬ teˇ g'aˇ ceˇ haꞈ maˇ le k'oˆ law k'o hk'e leh, teˇ hpaˍ lehˬ k'oˆ tuˬ yoˬ le. Yaˇ k'oˆ ve leh hk'a shuˍ haꞈ ve k'oˆ leh k'oˆ tuˬ yoˬ. Yoˬ, hk'a shuˍ haꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chaw hkawˇ na laˇ puiˉ ve, chaw hkawˇ ciˉ awˬ ngaw ciˉ te laˇ puiˉ ve a law k'o, ciˉ hk'e cawˬ ve le ngaˬ hui chaw. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ngaw maˇ te ve a law k'o, ciˉ hk'e leuˉ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui nyi a nyi law k'o hk'e g'a mawˬ le. Yaꞈ sheh k'a muiˬ hkawˇ k'a chehˇ ve kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw ha lehˬ ve k'o, hk'e law k'o hk'e leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ law k'o hk'e leh maˇ ha lehˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui liꞈ henˇ chehˇ ve pa taw liꞈ taˇ mvuh ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Leh ปริญญา awˬ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Leh ปริญญา awˬ ve liꞈ taˇ mvuh ve ကောလိပ် awˬ ve chi ve teˇ g'uiˬ chi hk'aˬ hk'e k'ai ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o cuˇ yiˍ htaiꞈ mvuh ve pa taw dawˇ nyi tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ G'uiˬsha meh chaw kaˬ lo nyi a nyi teˇ htaˇ, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ Aˍmaˍlehˆ chaw htaꞈ hk'a peu-eˬ ca dawˆ pehˍ k'oˆ piˇ ve k'oˆ ma chaw kaˬ lo liꞈ hpu hk'aw nyi a nyi law k'o le. Ca dawˆ pehˍ leh awˬ hk'e leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve ceh te k'oˆ meh, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ yaˇ ehˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ kehˬ te dawˆ pehˍ k'oˆ chehˇ k'oˆ ma chaw kaˬ lo liꞈ hpu hk'aw le. Leh chaw yaˇ ceh teˇ kaꞈ maˇ heˆ, to nuˇ to shaˆ kaꞈ hk'a peu-eˬ teˇ ceuˬ kaꞈ taˇ leuˉ tcuh tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha chi chi hk'e k'oˆ ve k'oˆ ma. Chi pa taw leh, yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ hk'e le, cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ htaiꞈ mvuh laˇ hk'aˬ hk'e dawˇ le k'o, aˬ htoꞈ G'uiˬsha meh aˬ ma te nyi ma daꞈ tehꞈ yoˬ. G'uiˬsha meh aˬ htoꞈ ma te puˍ htoˇ chi hk'e ceh ceh kaꞈ te lo ne chaw meh chi hk'e naˉ naˉ kaꞈ te dawˆ pehˍ ve law, dawˆ pehˍ tcuh ve law yaˇ-oˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ la tuˬ yoˬ le. G'uiˬsha daꞈ kehˬ jaˇ ve, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha hteˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ, aˬ htoꞈ ma te yaꞈ nyi awˬ chaw chi ma ma ve dawˆ pehˍ tcuh ve le tehꞈ ngaˬ hui dawˇ la tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Aˍmaˍlehˆ chaw ceuˬ ve laˍzaˍvaˍ haꞈ ceˇ ca nyi nyi le. Aˍmaˍlehˆ chaw ceuˬ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve chaw le tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui ceˇ ca k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi gaˇ ve. Aˍmaˍlehˆ chaw k'oˆ ve chaw Aˍmaˍlehˆ chaw ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ yoˬ. Leh Aˍmaˍlehˆ chaw k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e le ve chaw le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw moˍ teˇ moˍ hpehꞈ ve. Leh chaw moˍ teˇ moˍ hpehꞈ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ve chaw le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ hui chi Aˍmaˍlehˆ chaw chi shu aꞈ ca cu lehꞈ ve, laˇ awˬ hkawˇ k'o le, shu aꞈ ca cu lehꞈ ve, shu aꞈ ca dawˆ lehꞈ ve, shu aꞈ ca nyiˉ lehꞈ ve, ca yawˇ hui awˬ moˍ te toˇ a leh nyi a leh, g'aˇ maˇ uiˍ ve a mawˬ k'o hk'e leh chaw hk'awˇ te a, g'aˇ uiˍ ve k'o hpehˇ teh a, oˇ hk'e te ve le, oˇ hk'e le ve chaw k'oˆ ma. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve, yawˇ hui chehˇ ve cawˬ ve Aˍmaˍlehˆ chaw chehˇ ve cawˬ ve chaw hk'a dehꞈ tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw hk'awˇ, tawˆ hkuˬ, tawˆ hkuˬ k'oˆ ve maˇ hkawˇ heˆ le. Chaw hk'awˇ, co le, ปล้นสะดม oˇ hk'e le ve chaw awˬ moˍ k'oˆ ma, Aˍmaˍlehˆ chaw k'oˆ ve chaw le. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ law k'o, chaw aꞈ ca dawˆ lehꞈ, ca co lehꞈ, ca nyiˉ lehꞈ, ca tiˇ pehˍ ve oˇ hk'e le ve chaw k'oˆ ma, Aˍmaˍlehˆ chaw k'oˆ ve chaw. Leh yawˇ hui ve chaw awˬ hk'aw, yawˇ hui ve awˬ moˍ awˬ hk'aw, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ k'awꞈ peu ve bon lawˬ ve k'oˆ kaꞈ, yawˇ hui ve chaw G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na chi nyi maˇ oˉ k'oˍ pui leh, cuˇ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ yaꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ k'oˆ ma, Aˍmaˍlehˆ chaw chaw le. Chi htaꞈ pa taw leh, Aˍmaˍlehˆ chaw k'oˆ laˇ k'o G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaꞈ chiˆ jaˇ ve chaw leh, nawˬ hui ma chaw moˍ chaw cuˇ awˬ hk'aw ca k'awꞈ k'oˆ law k'o kaꞈ, maˇ daꞈ ve chaw yoˬ naˉ. Shu aꞈ ca yaꞈ ve, shu aꞈ ca tiˇ pehˍ tuˬ ve le. Yawˇ hk'aw yawˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve mehˆ, shu aꞈ ca nyiˉ lehꞈ, shu aꞈ ca dawˆ pehˍ, shu aꞈ ca yaꞈ ve, shu mawˇ ca yuˬ caˇ tuˬ oˇ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve. Chi hk'e le ve chaw hpehꞈ ve Aˍmaˍlehˆ chaw chi. Chi hk'e te leh, yawˇ chi hk'e le hpehꞈ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve chaw ceuˬ k'o, chi htaꞈ pa taw yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui nyi ma uiˍ jaˇ chehˇ ve chaw, yawˇ hui chaw G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve chaw, G'uiˬsha ve chaw tehꞈ oˇ hk'e te shawˍ chehˇ ve. G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ G'uiˬsha shiˍ tawˆ la chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ peuˍ teˇ moˍ, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ htaꞈ maꞈ ca te la ve, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ moˍ G'uiˬsha ve chaw htaꞈ ca bawˆ la ve, awˬ hkuiˉ puiˍ chaw teˇ moˍ G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˆ ca te taˍ nehˬ la ve, ca yaꞈ la ve chaw Aˍmaˍlehˆ chaw hpehꞈ ve le. Aˍmaˍlehˆ chaw hpehꞈ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ taˍ hpaw tawˆ la chehˇ htaˇ, ca tawˍ bawˆ la ve, ca co la ve, ca dawˆ la ve chaw hk'awˇ ca te la ve chaw Aˍmaˍlehˆ chaw hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw mvuhˇmiˬ hpehꞈ la leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw jawˇmawˇ hpehꞈ la leh, jawˇmawˇ cawˬ la leh mvuhˇmiˬ awˬ uˉ peunˍ la ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh Aˍmaˍlehˆ chaw tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo dawˆ mehˍ tcuh gaˇ ve naˉ, maˇ cawˬ tcuh gaˇ ve. Awˬ lawn k'o hk'e leh, hiˉ yuˬ tuˬ daꞈ ve chaw ceuˬ kaꞈ maˇ heˆ ve pa taw leh, leh G'uiˬsha ca ve awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ca ve chaw kaꞈ maˇ heˆ ve pa taw leh, G'uiˬsha chi awˬ mehˍ tcuh gaˇ ve. Awˬ lawn k'o hk'e leh, G'uiˬsha ca tawˍ daꞈ la ve, G'uiˬsha ve chaw k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, laˬ laˇ k'o hk'e leh, tawˍ kaꞈ maˇ haˆ leh kawˆ cawˇ ve kaꞈ yaꞈ hk'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ moˍ laˬ leh ca tawˍ bawˆ la haˆ ve. Ngaˬ e ngaˬ e teˇ hpawˇ k'awꞈ k'oˆ law k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Aˍmaˍlehˆ chaw chi naˆ hoꞈ ve, maˇ heˆ kaꞈ Aˍmaˍlehˆ chaw chi ngaˬ e ngaˬ e ca k'oˆ law k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ awˬ moˍ oˇ hk'e le kaꞈ ca shawˍ hpehꞈ ve le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ awˬ moˍ hpehꞈ pa taw G'uiˬsha ve chaw ca bawˆ la ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ awˬ moˍ hpehꞈ pa taw G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh leh ca tawˍ la ve, G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ, G'uiˬsha ve chaw Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ loꞈ e tuˬ ve htaꞈ yaꞈ k'aw k'aˉ ca tawˍ la ve, ca tawˍ bawˆ la ve oˇ hk'e le hpehꞈ ve, oˇ ve Aˍmaˍlehˆ chaw chi le. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ le awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo k'o, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ, yawˇ Sawˉluꞈ jawˇmawˇ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chaw ceuˬ chi ve teˇ chaw ceuˬ htaꞈ hk'a peu-eˬ dawˆ mehˍ tuˬ G'uiˬsha tawˇ piˇ ve k'oˆ ma le. Chaw kaˬ lo nyi nyi law k'o hk'e leh, kaˇ naˉ ehˉ shehˆ nyi nyi law k'o, teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ leuˉ mehˍ leh G'uiˬsha k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'ai leh dawˆ pehˍ tuˬ ve teˇ ceuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'ai leh Aˍmaˍlehˆ chaw te luˬ te sheˆ tuˬ ve chi teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ leuˉ tcuh ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi hk'e piˇ a ve. Chi htaꞈ pa taw leh, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ kaꞈ maꞈ moˍ shawˍ ve leh, maꞈ moˍ g'a ve teˇ htaˇ, awˬ moˍ shawˍ g'a laˇ ve teˇ htaˇ k'ai leh Aˍmaˍlehˆ chaw ca bawˆ e ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ a ve hk'e le, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ leh bawˆ piˇ ve pa taw leh, Aˍmaˍlehˆ chaw htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chaw g'aˇ tuˬ ve yoˬ. Leh yaꞈ nyi jawˇmawˇ Sawˉluꞈ chi kaꞈ maꞈ moˍ shawˍ k'ai leh ca bawˆ e ve pa taw leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'e le g'aˇ ve leh, g'aˇ ve pa taw leh hk'aˬ hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'ai teˇ htaˇ, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ chi Aˍmaˍlehˆ chaw ve jawˇmawˇ maˇ dawˆ pehˍ piˇ. Aˍmaˍlehˆ chaw ve jawˇmawˇ htaꞈ hpeh sheh ve laˇ, hpeh hk'awꞈ laˇ ve mehˍ, yawˇ maˇ dawˆ pehˍ. Peuˬ aˉ leh hk'aˬ hk'e k'awꞈ te sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw kaˬ lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ, ngaˬ hui 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ uiˍ ve 15 chi ngaˬ hui hk'a peu-eˬ ca g'aw nyi law k'o, jawˇmawˇ htaꞈ maˇ dawˆ pehˍ ve awˬ hk'oˆ a kaꞈ, to nuˇ to shaˆ yawˇ hui nyi leh ehˉ nuˇ chi awˬ cawˇ nehˆ jaˇ ne, awˬ hk'a dehꞈ maˇ g'a caˇ law maˇ chu law k'o dawˆ pehˍ ve. A lo nuˇ chi teˇ hkeh biˇ ehˍ chu peꞈ a lo, sheh k'awꞈ e laˇ hk'aw gaˬ k'o dawˆ caˇ leh, awˬ shaˍ puiˇ caˇ kaꞈ maˇ heˆ kaꞈ awˬ shaˍ dawˆ caˇ kaꞈ mehˬ ngaw ngaw k'ai ve k'o hk'a leh maˇ dawˆ pehˍ sheh hk'awꞈ laˇ ve. A lo nyi a nyi leh aˉ hk'aw k'awꞈ la k'o cuˇ g'uiˬ nyiˉ dawˬ k'o, g'a maˇ tuˬ ve leh hoꞈ a nyi kaꞈ nuˇ chi teˇ hkeh awˬ ceuˬ daꞈ ne oˇ hk'e le ve k'o shuˍ k'awꞈ la ve maˇ dawˆ pehˍ le. Leh nuˇ ceh teˇ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. G'uiˬsha dawˆ pehˍ k'oˆ piˇ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ g'uiˬ caˉ daꞈ leh, yawˬ ehˉ maˇ k'oˆ, aˉ cheꞈ maˇ k'oˆ, kaˍ laꞈ oˆ maˇ k'oˆ, piˉ laˬ maˇ k'oˆ, yawˇ hui nyi leh daꞈ ve sheˉ lai lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ law k'o hk'e leh maˇ tiˉ pehˍ meh yuˬ k'awꞈ la ve yoˬ. Oˇ ve g'aꞈ k'awꞈ la ve le, sheh k'awꞈ la ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui mehˆ shiˍ mehˆ caˇ hk'aw nyi nyi leh, maˇ dawˇ cawˇ ve maˇ heuˆ gaˇ ve le, oˇ hk'e le ve law k'o hk'a peu-eˬ dawˆ pehˍ ve, hk'a peu-eˬ dawˆ pehˍ ve naˉ, oˇ hk'e te laˇ leh k'awꞈ la ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha ve prophet Saˍmo-eˍlaˆ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ gaˬ la ve. Oˇ ve liꞈ hpu, Laˇ hoˍ ve liꞈ hpu yuˬ tawˆ a ve chi ve teˇ hk'aˇ awˬ kaꞈ, teˇ maˬ ceˇ gu cawˇ lawˬ le daꞈ ve naˉ, Laˇ hoˍ ve liꞈ hpu yuˬ tawˆ leh Laˇ hoˍ ve tawˇ hkawˇ yehˇ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ tawˇ hkawˇ gu cawˇ ve teˇ maˬ cawˬ ve chaw, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15 ka naˉ ehˉ 11 awˬ hk'aw, yaꞈ sheh htaˇ Laˇ hoˍ ve awˬ hk'aw k'oˆ ve, Ngaˬ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ hk'oˆ lo jawˇmawˇ te tcuh ve lehˬ, yaꞈ jaˇ peuˬ lawˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha awˬ maˇ yaꞈ mehˍ laˇ. G'uiˬsha awˬ te yaꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha te ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ yaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ htaiˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi law k'o, shu ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Ngaˬ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'oˆ lo jawˇmawˇ te tcuh ve, ngaˬ nyi ma luˬ jaˇ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ ve hkawˇ maˇ na laˇ leh chi hk'e k'oˆ ve le, nyi ma luˬ ve k'oˆ ve, เสียใจ le, oˇ hk'e le ve, hpiꞈ peh leh oˇ hk'e le maˇ heˆ naˉ, G'uiˬsha chaw maˇ hpiˆ, G'uiˬsha kaꞈ hpiˆ puiˉ law k'o hk'e le, G'uiˬsha maˇ heˆ le hk'e k'o tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hk'aˇ maˇ na yaꞈ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve. Choˬ kaˬ lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ law k'o, yawˇ ve tawˇ hkawˇ gaˬ la ve a, Sawˉluꞈ htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh ve yawˇ nyi ma luˬ jaˇ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ na laˇ lawˬ tehꞈ, G'uiˬsha chi yawˇ chi hk'e k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ te leh G'uiˬsha Sawˉluꞈ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, Nawˬ htaꞈ G'uiˬsha chiˇ baˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ca nyi a nyi law k'o kaꞈ, yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hk'a shuˍ yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve, Ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi lonˉ Aˍdanˍ Eˇvaꞈ venˇbaˆ te laˇ ve pa taw, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chaw hkawˇ shiˍ maˇ shiˍ kaꞈ paw la ve chaw miˬguiˬ chi hk'oˆ lo hk'a chehˇ la ve chaw teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ yaˇ yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve chi G'uiˬsha yawˇ haꞈ ve pa taw leh, yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ maˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ ve chi G'uiˬsha ve chaw ceuˬ yoˬ k'oˆ gaˇ le. G'uiˬsha ve chaw ceuˬ yoˬ. Ngaiˬ ngaiˬ k'oˆ law k'o, co hpawˇ ha hpawˇ nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yoˬ k'oˆ gaˇ ve na. G'uiˬsha ve chaw yoˬ. Chi hk'e le hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ htaꞈ tawˍ daꞈ paˍ, ngaˬ htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan te paˍ, ngaˬ ve chaw ceuˬ htaꞈ yaꞈ paˍ htaꞈ k'ai leh hk'a peu-eˬ ca dawˆ mehˍ. Yaꞈ chi htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'e le, Aˍmaˍrehˆ chaw chi oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve kaꞈ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve pa taw leh, awˬ ceuˬ chi ve hk'a peu-eˬ ca te luˬ-e tehꞈ k'oˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'awꞈ k'ai leh k'awꞈ te ve chi, yawˇ hui te gaˇ ve hk'e le ceh yawˇ hui te ve. G'uiˬsha k'oˆ piˇ-a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hk'a biˇ-e maˇ te. Chi htaꞈ pa taw leh meuˇ hk'aw hk'e hpehꞈ la le. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ baˬ ve yoˬ. G'uiˬsha jawˇmawˇ maˇ k'awꞈ caˉ te tcuh. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve awˬ to jawˇmawˇ yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve awˬ to yawˇ uˉ peunˍ tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Leh nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve chaw ceuˬ yoˬ. Leh nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha tawˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ hk'a caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha hk'a tawˍ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te luˬ te sheˆ. Choˬ kaˬ lo G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, chaw htaꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ maˇ teh-o ve k'oˆ ma. Lehˬ, G'uiˬsha hpiˇ ve, G'uiˬsha yaꞈ k'aw yaꞈ ve, G'uiˬsha te yaꞈ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ chaw htaꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ maˇ teh-o ve. Chi htaꞈ pa taw leh hk'a peu-eˬ te luˬ te sheˆ tuˬ ve G'uiˬsha hkaw-anˬ piˇ hk'e, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma yonˍ ve G'uiˬsha htaꞈ hk'a tawˍ hk'a tsuhˇ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yuˬ baˬ tuˬ ve, gu baˬ tuˬ ve, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ kehˬ tuˬ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Peˍtruˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Ngaˬ daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw nawˬ hui kaꞈ g'a daꞈ kehˬ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ ca tawˍ la ca cawˬ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a yuˬ baˬ g'a gu ve yoˬ. Chi hk'e k'oˆ laˇ law k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Oˇ, awˬ hpawˇ bon yaˇ maˇ heˆ ve aˬ, awˬ miˇ ma bon yaˇ maˇ heˆ ve aˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ bon awˬ maˇ te laˇ ve aˬ, chi hk'e law k'o lehˬ k'awꞈ e leh aˉ htaw kaꞈ leh aˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha k'oˆ piˇ hk'e le, hk'a peu-eˬ dawˆ pehˍ tuˬ laˇ. Dawˆ pehˍ k'oˆ ve teˇ yanˇ maˇ heˆ mehˍ laˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e le hk'a peu-eˬ dawˆ pehˍ k'oˆ ve mehˆ. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve awˬ ceuˬ cuˇ leh awˬ hk'e leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma haꞈ bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ, bon hk'aw ha lehˬ kuiˬ ha lehˬ cawˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw te kuiˬ, te g'a kuiˬ te g'a cawˇ ve hk'e, maˇ te g'a leh tawˍ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ huiˉ ma gu tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha geh bon lawˬ leh gu tuˬ loˍ ve, hk'a mehˍ hk'a chiˇ te baˬ tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Dawˆ pehˍ k'oˆ ve lehˬ maˇ heˆ mehˍ le, maˇ ca tawˍ la tuˬ ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve htaꞈ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Yaꞈ shi htaˇ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ hk'e le yoˬ. Jawˇmawˇ htaꞈ k'awꞈ teh-a ve k'o, maˇ dawˆ pehˍ piˇ mehˍ, hpeh sheh k'awꞈ la ve k'o jawˇmawˇ ve htaꞈ. Awˬ leh meuˇ Saˍmo-eˍlaˆ mehˆ g'uˇ suhˍ sheh ve laˇ htaˇ, jawˇmawˇ ve chi, Aˍmaˍlehˆ ve jawˇmawˇ ve chi ha lehˬ ha k'a te ve mehˍ. Yawˇ hk'aˬ leh maˇ dawˆ pehˍ laˇ leh yawˇ ponˬ ve meh ve le. Awˬ lawn k'o hk'e leh, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ te kuiˬ te cawˇ hk'e le yawˇ te piˇ ve pa taw yawˇ ponˬ ve meh leh ha lehˬ ha k'a te la ve. Saˍmo-eˍlaˆ teˇ pawˆ teˇ g'aˇ htaw g'awˬ tawˆ la leh awˬ to awˬ to leh te tawˆ cheˆ piˇ ve mehˍ laˇ. Jawˇmawˇ Aˍmaˍlehˆ jawˇmawˇ chi htaꞈ, jawˇmawˇ chi htaꞈ hpeh k'awꞈ la ve. Hk'e law ngaˬ k'oˆ gaˇ ve hk'aˬ hk'e le, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu kaꞈ ca dawꞈ la maˇ hpehꞈ ve, shu kaꞈ naˬ mvuhˇ naˬ teh ca te guiˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ k'oˆ ma ngaˬ hui haꞈ shaˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve pa haˉ cawˬ ve, awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ maˇ g'a ve, awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ pa taw leh a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ to htaꞈ g'a chiˇ uiˍ g'a chiˇ mvuh ve, awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ pa taw leh a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ to htaꞈ shu g'a taˍ mvuh laˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ k'oˆ ma jawˇmawˇ hk'e le. Ngaˬ hui maˇ dawˆ pehˍ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Aˍmaˍlehˆ chaw htaꞈ hk'a peu-eˬ dawˆ pehˍ k'oˆ ve chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw cawˬ Aˍmaˍlehˆ ve jawˇmawˇ htaꞈ hpeh laˇ ve k'o maˇ dawˆ pehˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha htaꞈ tawˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ma awˬ hk'aw lo dawꞈ maˇ hpehꞈ ve, htawˇ maˇ hpehꞈ ve jawˇmawˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Oˇ ve htaꞈ pa taw leh nawˬ G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui maˇ g'a. Oˇ ve htaꞈ pa taw leh nawˬ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a dehꞈ piˇ maˇ g'a ve. Te cawˇ ve nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ laˇ-oˬ, te cawˇ ve nawˬ geh sho lawˬ laˇ-oˬ kaꞈ, oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ pa taw leh, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, awˬ meꞈ awˬ hponˇ laˇ, shiˍ liꞈ laˇ, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve le. A lo, kanˉ chi teˇ maˬ ngaˬ te piˇ k'o hpehꞈ ve. Awˬ tehˬ tehˬ k'o ngaˬ te k'o g'a ve, ngaˬ te k'o ngaˬ jaˇ htawˇ aˉ pawˇ shiˍ hk'e leh haꞈ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ maˇ te k'o, awˬ lawn k'o chaw chi ve teˇ g'uiˬ ngaˬ cehˇ kaꞈ nyi maˇ mawˬ laˇ leh, chi hk'e laˬ ve le. Awˬ lawn k'o chaw chi ve teˇ g'uiˬ ngaˬ cehˇ kaꞈ nyi maˇ mawˬ laˇ ve pa taw leh, kanˉ chi ngaˬ maˇ te piˇ k'o, nawˬ kanˉ chi htaꞈ maˇ te piˇ, nawˬ shu maˇ nyi mawˬ laˇ leh, shu maˇ nyi mawˬ laˇ ve oˇ ve chaw nawˬ ngaˬ hui ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ k'o, G'uiˬsha tiˉ pehˍ k'oˆ ve maˇ tiˉ pehˍ ve hk'e le yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Aˍmaˍlehˆ jawˇmawˇ htaꞈ hpehꞈ ve laˇ hk'e le, ngaˬ hui ma kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tehꞈ maˇ tiˉ pehˍ piˇ mehˍ laˇ. Shu taˍ uiˍ laˇ tuˬ ve loˍ ve, shu taˍ uiˍ laˇ htaˇ te g'a k'oˆ ve, shu chiˇ mvuh laˇ htaˇ te g'a k'oˆ ve, le, shu taˍ uiˍ laˇ htaˇ shu chiˇ mvuh laˇ htaˇ te g'a k'oˆ ve, chi hk'e le ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ la k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve co ha awˬ hk'aw lo Aˍmaˍlehˆ jawˇmawˇ htaꞈ hpehꞈ ve laˇ hk'e le ngaˬ hui kaꞈ hpehꞈ tehꞈ sheˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e cawˬ a sheˍ law k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ taiˍ leh venˇbaˆ lawˬ hpehꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ a hkaw a cawˬ sheˍ ve. A ma te leh ngaˬ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ chi cehˇ kaꞈ ca uiˍ ca chiˇ mvuh leh a shu hk'aw ca taˍ uiˍ mvuh tuˬ ve a hkaw a maˇ cawˬ. G'uiˬsha maˇ piˇ laˇ maˇ te laˇ ve law k'o, mawꞈ k'aw ngaˉ leh awˬ caˇ tuˬ ceh kaꞈ nawˬ hui maˇ hk'a nawˬ hui maˇ te maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha leh ngaˬ hui htaꞈ maˇ ga laˇ law k'o hk'e leh, yaꞈ k'aw teˇ peˍ juˇ k'ai tuˬ kaꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a k'oˆ ve. Awˬ caˆ suh laˇ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Maˇ maw maw ponˬ laˬ ve teˇ nyi nyi awˬ hk'aw, baˬ k'awehꞈ hk'aˇ awˬ teˇ hkui g'uiˇ gaˬ le. G'uiˇ gaˬ leh, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ viˉ paˍ, ngaˬ viˉ ma hpawˇ hk'aˆ sheh piˍ nawˬ hui kaꞈ shiˍ tuˬ yoˬ. Yawˇ awˬ suhˍ awˬ hk'aw awˬ suhˍ diˬ hpehꞈ ve cawˬ ve pa taw leh, awˬ suhˍ diˬ oˇ ve chi awˬ taˆ e leh chaw uˉ nawˬ nehˆ ve awˬ caˆ gaˬ laˇ teˇ htaˇ, maˇ k'ai gaˬ leh tsuhˇ laˇ ve, tsuhˇ laˇ ve pa taw leh awˬ to teˇ hkoˇ baˆ, aˬ laꞈ mehˍ hpawˇ ve teˇ hkoˇ baˆ chaw hkui sheh laꞈ sheh chaw naˇ naˇ te maˇ g'a ve. Hk'aˬ hk'e te meuˇ a piˇ k'o, hk'aˬ hk'e te chiˇ meuˇ piˇ k'o, oˇ hk'e te chiˇ meuˇ a ve k'awꞈ suhˉ e le. Hk'e k'o tawˇ k'awꞈ yaw laˇ kaꞈ mawꞈ k'aw k'awꞈ suhˉ hawˍ te leh, yaw laˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ ca na k'o, kanˇ jaw a paˍ mehˆ k'o na maˇ g'aw ve k'o. Hk'e te leh yawˇ htaꞈ ngaˬ nyi a ve awˬ yaˇ paˍ chehˇ leh yaꞈ k'aw g'aˇ hteꞈ juˇ jawˬ tcuh chehˇ ve teˇ hkui chaw yawˇ ve awˬ peˍ peˍ hk'e le k'awꞈ k'ai la tuˬ oˇ hk'e le te piˇ chehˇ ve ngaˬ nyi. Awˬ yaˇ paˍ behˇ taˆ leh, yaꞈ k'aw juˇ piˇ ve a lo, hawˉ hk'aˆ paˍ leh te g'a yaˇ miˇ ma hk'e ca te g'a te maˇ hk'a dehꞈ behˇ taˆ leh oˉ k'oˍ cawˬ tu a, oˉ k'oˍ hk'e te cawˬ tu a k'o, hkui sheh chi awˬ laꞈ mehˍ paˉ k'awꞈ k'ai k'o, oˇ ve ceh k'oˍ dawˇ leh hkaˉ pawehˇ te hk'e le k'ai naˉ le. Pawˆ niˆ, pawˆ niˆ hk'e k'o laꞈ mehˍ paˉ ve hkui sheh chi chiˇ taˆ maˇ g'a ve. Hk'e pa taw leh awˬ yaˇ paˍ chi hk'aˬ hk'e te piˇ le k'oˆ k'o, yaꞈ k'aw juˇ a laˇ k'o, awˬ yaˇ paˍ chi teˇ paˉ laꞈ mehˍ paˉ ve hkui sheh chi awˬ pa ve laꞈ mehˍ paˉ ve hkui sheh a beˆ leh awˬ g'uˇ suhˍ chiˇ k'ai tcuh k'o, teˇ paˉ k'awꞈ k'ai k'o beˆ leh teˇ peˍ tcuhˉ k'ai, chiˇ k'ai ca k'o, teˇ paˉ k'awꞈ k'ai teˇ peˍ teˇ peˍ hk'e te leh oˇ k'oˍ iˉ piˇ ve le. Oˇ ve กายภาพบำบัด te leh oˇ hk'e te haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve oˇ ve g'a mawˬ ve. Haꞈ ve oˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ ma te ngaˬ chi hk'e k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ ve ngaˬ nyi awˬ lawn ngaˬ hk'aˇ e maˇ heˆ. Ngaˬ k'oˆ gaˇ ve awˬ, G'uiˬsha a hkaw aˬ maˇ piˇ laˇ law k'o, G'uiˬsha maˇ heˆ law k'o, nawˬ hkui peˍ teˇ peˍ ceuˬ tuˬ ve kaꞈ haˍ jaˇ ve k'o, nawˬ hkui sheh awˬ caˇ awˬ chi htuˇ keu te a laˇ puiˉ law k'o kaꞈ poˬ htoˇ hk'e k'ai tuˬ le. A shu g'awˬ k'ai laˇ tuˬ le, nawˬ a shu g'awˬ taˆ laˇ tuˬ le. Leh G'uiˬsha maˇ piˇ laˇ law k'o, G'uiˬsha maˇ te laˇ k'o, G'uiˬsha a hkaw aˬ maˇ piˇ laˇ, G'uiˬsha maˇ ga laˇ law k'o, ngaˬ hui maˇ awˬ to chaw teˇ chehˇ kaꞈ ca te g'a ve maˇ heˆ k'o, teˇ chehˇ kaꞈ ca te g'a ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui awˬ to chaw taˍ uiˍ laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui awˬ to chaw shu chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve htaꞈ ca g'aꞈ ca leh G'uiˬsha ve kanˉ te maˇ g'a shu maˇ chiˇ mvuh laˇ k'o k'oˆ leh hk'e ca te tuˬ law k'o hk'e leh, jawˇmawˇ Aˍmaˍlehˆ ve jawˇmawˇ hpehꞈ tehꞈ ve hk'e yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Nawˬ ngaˬ hui maˇ teˇ chehˇ kaꞈ te g'a ve G'uiˬsha te tcuh laˇ k'o le. Chi pa taw nawˬ ngaˬ hui maˇ hk'a hpehꞈ ve teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha ceh k'oˆ awˬ meh awˬ hponˇ g'a tuˬ ve ngaˬ hui maˇ maˇ heˆ. Ngaˬ hui maˇ chaw g'aˇ hteꞈ i k'ai cawˇ ve, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ tawˇ yaw ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ g'aˇ hteꞈ uiˍ taˆ e ve yoˬ k'o, ngaˬ lehˬ g'aˇ hteꞈ g'a nehˬ ce ve yoˬ k'o, yawˇ awˬ to yawˇ g'aˇ hteꞈ oˇ ve taˍ nehˬ yaꞈ e chehˇ ve le. Oˇ ve Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ ce oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ hpehꞈ cawˇ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve jawˇmawˇ Sawˉluꞈ, Aˍmaˍlehˆ chaw ve jawˇmawˇ htaꞈ maˇ dawˆ pehˍ leh hpeh teh laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha yawˇ haꞈ tawˍ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la gaˇ kaꞈ mvuh la maˇ g'a ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, shi liꞈ haꞈ pa taw leh te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ chi ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˆ pehˍ k'oˆ chehˇ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'a mehˍ hk'a cuˉ te baˬ haꞈ k'oˆ chehˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ ngaˬ hui haꞈ shaˉ ve le. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ hk'e le ngaˬ hui G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve. Yaꞈ sheh htaˇ bon kuˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha awˬ hk'e leh hk'aˬ ve teˇ ceuˬ a nyi hk'aˇ suh le k'o, na yuˬ ve a laˇ, tuˉ taˇ ve a laˇ. Na yuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ tuˉ taˇ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ dawˆ pehˍ k'oˆ laˇ ve, jawˇmawˇ ve awˬ hoꞈ ha, jawˇmawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ leh, G'uiˬsha ve kanˉ te maˇ g'a ve, G'uiˬsha ve kanˉ tawˍ laˇ ve tsuhˇ laˇ ve awˬ ceuˬ, k'awꞈ pehˍ tawˆ kaˍ laˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve teˇ g'uiˬ hk'a peu-eˬ dawˆ pehˍ tuˬ ve, yuˬ baˬ tuˬ ve, yaˇ baˬ tuˬ ve G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Leh choˬ kaˬ lo k'awꞈ nyi k'ai law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yaˇ miˇ yaˇ nehˬ le, yaˇ miˇ yaˇ nehˬ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha chi dawˆ pehˍ k'oˆ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o chaw chi ve teˇ g'uiˬ chi G'uiˬsha htaꞈ tawˍ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ htaꞈ tawˍ ve awˬ ceuˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ tawˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ chehˇ ve htaˇ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hpaw laˇ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ loꞈ la ve G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon gu a ve htaꞈ yawˇ hui ca tawˍ bawˆ la ve, yawˇ hui ca tawˍ yaꞈ la ve, oˇ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha chi hk'a peu-eˬ dawˆ pehˍ k'oˆ ve, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ chaw chawˇ chaw paˆ htaꞈ te leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ maˇ g'a ve, G'uiˬsha ve kanˉ te maˇ g'a ve, G'uiˬsha hk'aˇ suh hk'a dehꞈ k'ai maˇ g'a ve cawˬ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma tuˉ te gaˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ oˇ hk'e pa taw leh, pa taw leh ngaˬ nyiˇ pawˆ kaꞈ ngaˬ taˆ e k'o, oˇ ve teˇ g'aˇ hk'e k'ai leh hk'aˬ nyiˇ pawˆ kaꞈ ngaˬ te k'o, oˇ ve hk'e k'oˆ ve pa taw leh, a lo shu hkawˇ maˇ ca na gaˇ k'oˆ ma, hpehˇ baˬ piˇ ve shu te piˇ k'o, chi ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ tawˍ laˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw te maˇ g'a ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ G'uiˬsha dawˆ pehˍ tcuh laˇ ve chi ngaˬ hui maˇ dawˆ pehˍ leh teh ve pa taw leh, chi pa taw dawˆ pehˍ k'oˆ laˇ pa taw, shawˉ teˇ nyi k'awꞈ naˆ taˆ laˇ leh ngaˬ bon, oˇ shu g'uˇ suhˍ tawˆ la liꞈ hkawˇ k'a laˇ mvuhˇ k'ehˉ te leh ngaˬ g'uiˬ chehˇ ve, ngaˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ chehˇ teˇ mawˬ teˇ hk'e teˇ naꞈ k'aꞈ pui a bawˆ keu a k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve ngaˬ hui a yiˇ te leh G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ hui te maˇ g'a ve taˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te ve law k'o, shu hk'aˬ hk'e k'oˆ leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Liꞈ hpu maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ, ponˬ laˬ htaˇ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ awˬ hk'aw maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, leh ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo g'a ca maˍ e kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ k'oˆ piˇ chehˇ ve, ngaˬ hui tawˆ la leh, teˇ g'aˇ g'aˇ tawˆ la leh chaw g'uˇ suhˍ leuˆ tawˆ la leh, liꞈ hkawˇ k'a leh pawehˇ teˇ ceuˬ ceuˬ ca te tcuh law k'o, ngaˬ hui mui a paˍ chi yawˇ ca te yaꞈ laˇ k'o g'uiˬ yawˬ jaˇ k'oˆ le. A lo g'a g'uiˬ chi pawehˇ te paˍ kaꞈ te maˇ haˉ haˉ e k'ai mehˍ maˇ heˆ law k'o, nawˬ Christmas htaˇ hk'e ca nyi la. G'uiˬ yawˬ leh, g'uiˬ yawˬ tuˬ hpehꞈ ve pa taw leh g'uiˬ yawˬ ve teˇ ceuˬ. Yaꞈ hk'aˇ te maˇ caweh leh g'uiˬ ve teˇ ceuˬ mehˍ oˇ ve le, hpaˍ maˇ ve g'uiˬ ve oˇ hk'e le, oˇ hk'e le ve cawˬ ve. Chi pa taw leh oˇ hk'e te laˇ k'o hk'e leh chaw yaˇ chaw tawˆ la maˇ haˆ ve k'o yaꞈ taw ve k'o te maˇ haˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ ngaˬ k'oˆ piˇ ve, nawˬ hk'e leh puiˉ maˇ puiˉ cheuˬ maˇ cheuˬ kaꞈ, nawˬ mui tiꞈ ve mui hk'awˇ htaꞈ tu la leh shu g'uˇ suhˍ tawˆ la leh te haˉ oˬ ve k'o, nawˬ hk'e leh mvuhˇ awˬ mui hk'awˇ htaꞈ kaꞈ mui leh haˆ la haˆ tawˆ la k'oˆ kaꞈ tawˆ la ha ha, hto ca g'awˬ kaꞈ g'awˬ tu maˇ g'a g'a awˬ geu lo nawꞈ tiꞈ ve hk'e le ve aꞈ kehˉ, nawˬ hk'e leh haˆ leh shu g'uˇ suhˍ tawˆ la ve chaw shu hk'oˆ viˉ oˬ ve k'oˆ ve chaw le. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ law k'o, nawˬ pawehˇ te leh hkehˍ hpiˇ te leh ca te yaꞈ leh mvuhˇ shu g'uiˬ laˇ law k'o, nawˬ hk'e leh hkehˍ hpiˇ te ve kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ jehˇ leh mvuhˇ g'uiˬ paˍ ciˬ kaꞈ hk'ehꞈ lawˬ lawˬ k'awꞈ te g'uiˬ piˇ cawˇ ve k'o, hpaˍ maˇ piˇ cawˇ ve k'o, aˬ htoꞈ ma te hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ awˬ maˇ puiˉ maˇ cheuˬ kaꞈ haˆ leh chaw g'uˇ suhˍ tawˆ la gaˬ-oˬ ve k'o, nawˬ hk'e leh mui kuiˬ aꞈ ceh kaꞈ tu maˇ g'a sheˍ ve kaꞈ ngaˬ k'awꞈ g'uiˬ yawˬ chehˇ ve, ngaˬ k'oˆ ve nawˬ htaꞈ g'uiˬ yawˬ jaˇ ve k'oˆ cawˇ ve k'oˆ gaˇ ve le, ngaˬ k'oˆ gaˇ ve a. Yaꞈ taw tuˬ maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui hk'e leh yawˇ ha lehˬ tuˬ aꞈ te mehˆ, ngaˬ hui hk'e leh G'uiˬsha chiˇ mvuh law. Ngaˬ hui hk'e leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ nyi leh te chehˇ law. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi leh ngaˬ hui yuˬ leh te chehˇ ve pa taw leh, chaw yaˇ pa taw leh G'uiˬsha ve kanˉ te maˇ g'a ve, chaw yaˇ pa taw leh bon yehˬ laˬ maˇ gaˬ ve, chaw yaˇ pa taw leh hpu taˇ keu maˇ g'a ve, chaw yaˇ pa taw leh bon lawˬ maˇ g'a ve, chaw yaˇ pa taw leh Liꞈ hpu g'aw maˇ g'a ve ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ law k'o lehˬ, ngaˬ hui kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw jawˇmawˇ Sawˉluꞈ hk'e le dawˆ pehꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ maˇ dawˆ pehꞈ sheˍ ve le. Dawˆ pehꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ maˇ dawˆ pehꞈ sheˍ ve. Chi hk'e ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon piˇ laˇ maˇ g'a. Caˉ leh chaw hawˉ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai sheˍ, hk'aˬ hk'e k'awꞈ mawˬ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, to nuˇ to shaˆ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve mehˍ. To nuˇ to shaˆ kaꞈ hk'a peu-eˬ dawˆ pehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw leh jawˇmawˇ Sawˉluꞈ chi hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Yawˇ hui ve mehˆ shiˍ nyi leh sheˉ lai lawꞈ lawꞈ chu chu peꞈ peꞈ daꞈ daꞈ jaˇ jaˇ ve k'o maˇ dawˆ pehꞈ leh sheh hk'awꞈ g'aꞈ hk'awꞈ e k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui g'a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ hk'e k'ai le. A lo shinˉ nyi k'o kanˉ k'awꞈ te ve kaꞈ, htaꞈ ma da awˬ nyi te ve kehˉ nyi pfuhˇ g'a ve k'o, htaꞈ ma da awˬ nyi te k'o teˇ nyi 300 g'a k'oˆ leh, shinˉ nyi teˇ nyi ca te k'o 600 g'a ve k'o, a lo chi htaꞈ pa taw leh mehˆ shiˍ k'oˆ ve aˬ miˍ tzuhꞈ ba k'ai ve le. Hpu ha teˇ moˍ naˇ a lo 300 k'awꞈ htehꞈ ve k'oˆ ve k'o mehˆ shiˍ awˬ peuˇ tzuhꞈ hkeh k'ai ve. Laˬ maˇ gaˬ ve bon yehˬ kaꞈ a lo yaꞈ piˇ, chi shu chi te yuˬ a shaꞈ chi 600 ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, nawˬ 600 te yuˬ g'a leh nawˬ ve a shaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo leh k'ai laˇ k'oˆ puiˉ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ laˇ puiˉ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ laiˉ pawˆ ngaˬ hui chaw yaˇ chi te maˇ g'a le. Laiˉ pawˆ k'o hk'e leh, chaw haˉ pa taw leh, yaˇ miˇ haˉ pa taw leh, laiˉ pawˆ k'o mawˇ jeˬ pa taw leh, laiˉ pawˆ k'o ha lehˬ kuiˬ ve awˬ ceuˬ pa taw leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui ciˇ laˬ maˇ g'a ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha dawˆ pehꞈ hk'a peu-eˬ kehˬ te k'oˆ ve chi htaꞈ yawˇ hui maˇ te, leuˉ a sheˍ ve, leuˉ a sheˍ ve pa taw leh awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le le G'uiˬsha chi jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ yuˬ baˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ maˇ k'awꞈ te tcuh. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ kuˬ yuˬ leh yawˇ ve chaw, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ leh yawˇ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve. Ngaˬ hui chi awˬ ceuˬ chi ve te g'a tuˬ ve ngaˬ hui maˇ coˇ caˇ te leh hpehˇ tehꞈ sheˍ leh jawˇmawˇ Sawˉluꞈ hk'e le ngaˬ hui te chehˇ sheˍ law k'o leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chiˇ baˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yuˬ baˬ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'e le jawˇmawˇ Sawˉluꞈ hk'a dehꞈ te law k'o lehˬ, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ g'a uˉ peunˍ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'ai leh G'uiˬsha chiˇ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui ve a shaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha hk'a dehꞈ chiˇ taˇ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve. Aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ cawˬ sheˍ leh ngaˬ hui maˇ tiˇ pehˍ ve, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ cawˬ leh ngaˬ hui maˇ yuˬ baˬ sheˍ ve, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ cawˬ leh ngaˬ hui maˇ oˇ ve yuˬ tehꞈ leh haꞈ shaˉ ve jawˇmawˇ Sawˉluꞈ hk'e le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve lehˬ, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve yoˬ. Maˇ na yuˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve lehˬ, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve hk'a shuˍ yaꞈ ve yoˬ tehꞈ, 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ uiˍ ve 15 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw lehˬ, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve hk'a shuˍ yaꞈ ve k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo te yaꞈ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo te cawˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ k'o, oˇ hk'e le ve hk'aˇ suh ngaˬ hui hteˇ te tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e yaw laˇ chehˇ ve le. Oˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ caˉ leh awˬ bon k'awꞈ naꞈ k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Sawˉluꞈ hk'e le ngaˬ hui sheˉ leh haꞈ shaˉ ve awˬ ceuˬ cawˬ chehˇ sheˍ law k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha chiˇ baˬ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, nawˬ hk'a shuˍ shuˍ daꞈ kehˬ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ nawˬ heuˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ venˇbaˆ kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo chehˇ sheˍ ve pa taw, nawˬ a loˍ cawˇ ve tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Haꞈ k'aˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui te maˇ biˇ te maˇ lawꞈ ve awˬ ceuˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ leh te biˇ te lawꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ htaꞈ haꞈ leh gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve keu daꞈ ve awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ bon piˇ laˇ leh sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ chehˇ ve pa taw, nawˬ ceh tiˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon caˉ leh k'awꞈ sheh yuˬ laˇ tuˬ ga laˇ tuˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.